Lions Club pe kontinyen promouvwar son kanpanny kont bann maladi non transmisib e ozordi bann tes in fer kot ladministrasyon distrik Anse Aux Pins pour dimoun aze 40 an e plis. En garson 23 an in perdi son lipye drwat dan en aksidan ki'n arive bomaten Anse Aux Pins ant en bis SPTC ek en pick-up. Bann ero ki'n sov lavi lezot in ganny rekonnet pandan en seremoni ki'n organize konman parti aktivite alokazyon Lazournen Enternasyonal Lakrwa Rouz. 25 dimoun dan 160 ki'n reponn lapel Lions Club pour en tes ronyon gratwit ozordi in ganny dyagnoz avek problenm ronyon, tansyon e dyabet. Bann tes ti pe fer kot ladministrasyon distrik Anse Aux Pins pour dimoun aze 40 an e plis. Lions Club, ki pe promouvwar kanpanny kont bann maladi non transmisib, i dir ki zot in target sa group laz akoz dimoun ki par lao 40 an i annan plis risk devlop bann konplikasyon lasante. Zot fer sa bann tes dan bann diferan distrik regilyerman. Depi ver 8 er bomaten, Madanm Fatima Agatine ti'n ariv kot ladministrasyon distrik Anse Aux Pins pour fer son tes ronyon. Madanm Agatine i aze 65 an. I ti parmi sa plis ki en santenn dimoun aze 40 an e plis ki ti'n vin fer zot tes ronyon ozordi. In fer son tes disan ek lirin pour detekte si i napa okenn konplikasyon relye avek son ronyon. In osi fer son tes tansyon pandan ki lezot deor ti pe espere pour fer menm tes. Sa aktivite i form par en proze par Lions Club an kolaborasyon avek Airtel ek Minister Lasante ki ti konmanse le 28 Me lannen pase. Kordinater sa proze, Dokter Viveganandan, i dir ki ziska prezan zot in teste omwen 1700 dimoun e ladan omwen 160 i annan konplikasyon relye avek ronyon oubyen maladi non kominikab tel ki dyabet ek tansyon, e zot pe ganny tretman neseser. Prevention is better than curing. So we tell them people to drink plenty of water. They have been drinking lemonade and juice all the time. They can stop drinking those things to take care of their health. Health comes first, health beginning at home. So they should make drinking a lot of water, drink plenty of fruits, vegetables, avoid eating too many chicken and chips and burger, thing like that. So it will bring the, and in the meantime, we are advising for the obesity also. Finalman, ti'n ler pour Madanm Agatine ganny rezilta son tes, pandan ki lezot ki ti'n fini ganny teste ti pe esper avek pasyans pour konn pour zot. Mon tre satisfe, menm kontan, mon overwhelmed, mon kapab dir, parey Angle i dir, akoz mon pa ti ekspekte, tou mon zafer i oke. Me selman en pti pe worry ki mon annan la, en pti pe mon tansyon ki monte. Mon ganny bon rezilta avek dokter, konmsi, pour mon prezan. La, i teste tou zafer. Tansyon in desann en pe ba, la pou al retyeke ankor kot klinik Anse Aux Pins. Sa aktivite ti kontinyen pandan lazournen ziska dan ver 2 er apremidi. E alafen sa aktivite, ti annan anviron 160 dimoun ki ti'n partisipe. Dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Ners ek Fanm Saz, Prezidan Danny Faure i dir ki gouvernman pou byento konmans konstriksyon en lekol pour letid lasante ek letid sosyal. Sa pou ogmant kalite ledikasyon e formasyon saniter lokalman. Prezidan Faure i dir ki ners i fondman sistenm swen lasante e kontribye pour garanti lakse a bon swen abordab e bon kalite pour tou bann sitwayen. Prezidan Faure i dir ki logmantasyon bann maladi non transmisib, tel ki dyabet e kanser, plis dimoun pe viv pli lontan, i montre ki bann ners i bezwen reste pli lontan avek bann pasyan konpare avek lontan. Gouvernman i rekonnet determinasyon e zot responsabilite fas a zot devwar malgre bann defi ki zot fer fas avek. Gouvernman pou kontinyen envestir dan formasyon bann ners ek profesyonnel lasante. E lo son kote, Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, i dir ki Minister Lasante i krwar ki devlopman bann servis lasante Sesel i depan lo lafason ki bann ners i relev defi zot profesyon dan sa letan aktyel. Minis Adam i dir ki antan ki kor profesyonnel, bann ners i ganny envite pour reaziste zimaz swen lasante e sanz mantalite dan milye sa profesyon e dan tou sekter lasante pour donn en servis swen lasante ki santre lo pasyan. Minis Adam i fer rapel ki swen lasante akse lo pasyan i montre ki se pasyan ek zot fanmir ki devret vin premye dan nou desizyon. Minis Adam i kontinyen an dizan ki an plis ki kalite e o nivo ledikasyon e formasyon, met pasyan ek zot fanmir an premye, i demann bann lider for e devoue ki enspir e motiv lezot. Minis Lasante in dir ki lazournen bann ners i pa zis en zour pour bann ners e bann ki siport sa profesyon fete, me osi en zour pour reflesir e fer lepwen. Lotorite Lasante Piblik pe met bann mezir an fors lo por e lo erport, la ki Lorganizasyon Mondyal Lasante in lans alert pour bann pei pran bann mezir lasante apre ki de dimoun in mor ek Ebola dan Repiblik Demokratik Kongo. Lotorite Lasante Piblik in dir dan en kominike ki pasaze ki'n voyaz dan Repiblik Demokratik Kongo dan sa dernyen 21 zour pe ganny teste ler zot arive dan pei e ki zot pou ganny plase anba sirveyans pasiv. E zot pe osi demann dimoun pour evite al Repiblik Demokratik Kongo e pei vwazen Kongo si pa neseser e dan ka obligatwar pour kontakte unit ki kontrol bann maladi transmisib oubyen CDCU avan ki zot vwayaze. E pli tar dan nouvel enternasyonal nou pou vwar en pe sitiasyon an Repiblik Demokratik Kongo. SPTC ek lapolis pe fer en lanket konzwent dan en aksidan ki'n arive ver 5h45 bomaten Anse aux Pins ant en bis SPTC ek en pick-up. Dapre lapolis, drayver sa pick-up, en garson 23 an ki reste Takamaka, in perdi son kote lipye drwat. Sa drayver bis SPTC ti osi ganny transporte lopital avek blesir ek douler leren. Toulede drayver ti tousel letan aksidan ti arive. Sa pick-up ti pe al dan sid, tandis ki sa bis SPTC ti pe al dan direksyon lavil. Sa bis SPTC in sibir domaz dan de kote devan, sa i swivan lenpak letan sa kolizyon in arive avek sa pick-up, e lot kote letan in tap dan miray dan zanmerant Labank Komersyal e biro ladministrasyon distrik Anse aux Pins. Sa aksidan i pa premye ki arive sa lannen ki enplik en bis SPTC. En group dimoun ki'n ganny konsidere konman bann ero in resevwar en meday an siny rekonesans yer swar. Sa ti pandan en seremoni ki Lakrwa Rouz ti'n organize kot lotel Eden Bleu pour selebre lazournen enternasyonal sa mouvman. Mwan pase, ti annan en lensidan Bel Ombre kot en group zanfan ti pros pour noye e trwa dimoun ti sot dan lanmer pour al sekour zot. Malerezman, enn ti perdi son lavi, sa i defen Ronnie Laurette. Msye Laurette in ganny dekri konman en ero. Pandan en seremoni pour komemor selebrasyon Lazournen Enternasyonal Lakrwa Rouz, bann ki ti prezan ti ganny demande pour gard en moman silans an siny respe pour Ronnie. Son konpanny, Pearl Naletambi, ti kolekte son meday. Pearl i dir ki pa fer premye fwa ki Ronnie i sov lavi en dimoun. An Mars sa lannen, i ti sov en touris dan lanmer Anse Major. Ronnie ti plonze, ti al tir zourit, i ti al lapes, i annan son pti kanno, i ti kontan al lapes, parfwa li ek son frer, parfwa ek zanmi. Me selman i ti en manmay delo sale, i ti alez dan delo. Menm parey la, lensidan ki'n arive, mon asire he never thought twice of pour li al sot dan delo sale. Ou konpran? Akoz in war manmay, in sote pour al ede. I pou toultan mark mwan, akoz Ronnie ti ankor for. Konpran? I ti annan tou son lavi ankor devan li. Sa meday i reprezant en gro sakrifis. I reprezant en mank dan nou lavi. Ronnie Laurette in toultan en ero, in viv son lavi konman en ero. En lot dimoun ki ganny rekonnet konman en ero i Allen Bistoquet, aze 47 an. Sa zour, Msye Bistoquet ti lo lans pe ed en zanmi aranz latant pour en piknik, kan en garson ti vin kriy li pour demande si sa group zanfan ti vin avek zot. A en moman, i ti pran fon e letan i ti leve, i ti vwar li lopital, kot in fer detrwa zour. Sa lensidan in mark li. Nou donn koudmen, sa ki'n redi, nou pran met laba. Ziska ler nou'n fini ek sa bann manmay, be ler pour nou tournen, nou pa'n kapab. Nou ganny redi deryer avek kouran. Ziska ler Nou'n la, mon'n debat, mon'n debat, mon'n kriye, dernyen kou mon'n give up. Mon'n les desann. Apre mon pa konnen mannyer mon'n monte, mon'n war mon'n flote. Apre dan 15 minit apepre ki mon ti ankor annan en pti pe konnesans, ki mon'n tann en bato i dir la enn la, apre mon'n ganny anmase. Sa meday, pandan mon vyeyi, eski pa mon get li, mon mazin li, mon konnen kwa ki, I remember konmsi kwa ki mon'n fer, konmsi ki byen. Lezot dimoun ki Lakrwa Roz in rekonnet konman ero i Michel Nalletamby, frer Paul. I ti osi donn lanmen sov bann zanfan Bel Ombre. Nicolas Barra ki ti sov detrwa dimoun dan detres dan lanmer Anse Forbin, dan zanmirant kot lotel DoubleTree Alamanda, Peter Onesia ki ti sov lavi en touris kot lotel Eden Bleu ki ti dan detres dan lanmer, e Kenneth Marcel ki ti sov lavi en zanfan Perseverance. Depi sa dernyen 30 an ki Lakrwa Roz in etabli Sesel, i annan plis ki 100 volonter. Bann manm ki ti swiv formasyon dan premye swen dan domenn sikolozik ti resevwar zot sertifika dan sa seremoni. Mon kontan fer louvraz volonter. Epi ti annan en zanmi osi ki toultan i war mon fer louvraz volonter, i ti apros mwan, i dir mwan, be si mon pa ti kontan zwenn Lakrwa Rouz. Prezan mon dir li, oke, mon a eseye. Be apre mon war pour dir dan Lakrwa Rouz, ou ganny plizyer benefis letan ou en volonter. Prezidan Sosyete Lakrwa Roz Sesel, Kishna Tamatave, i dir ki zot bezwen ankor volonter e lans en lapel pour annan bann lalwa apropriye pour protez dinyite bann viktim aksidan. Nou kondann bann aksyon kot bann dimoun i upload portre bann viktim bann aksidan. E sa nou deplor kategorikman. E nou pe demann bann dimoun ki fer lezislasyon pour come up avek bann lalwa ki pou protez dinyite imen. Sa levennman ti koensid avek Lazournen Mondyal Lakrwa Rouz ki ti Mardi le 8 Me. De tyer konsomater lo Praslin ti napa kouran yer swar, swivan en lensidan kot en transpor ki ti pe anmenn en container ti may avek laliny telefonn e ti andomaz de brans ki fourni elektrisite Baie Sainte Anne, Consolation, Grand Anse ziska Mon Plaisir. Sa ti ariv dan krwaze semen Consolation. Lakonpannyen PUC ti reisi retourn sitiasyon normal apre plis ki 4 erdtan. Sa lensidan ti ariv dan krwaze Consolation e Vallée de Mai, ki tonm dan Nouvelle Découverte, ver 7 er edmi diswar, ler ki en transpor ki ti pe anmenn en container sorti direksyon Grand Anse e ti pe pas par semen Vallée de Mai, direksyon Baie Sainte Anne, ti may dan difil telefonn e redi sa difil avek son poto. Ler sa in arive, sa lenpak ki'n fer sa poto, sa bann difil ki'n kase, in fer kouran koupe pour apepre 4 a 5 erdtan. Nou'n ganny difikilte akoz sa landrwa kot i ete, i en poto ki annan de feeder ki konekte kanmarad. Prezan in kree kouran koupe depi Baie Sainte Anne, an pasan par Consolation, ziska dan rezyon Mon Plaisir. Sa letan ki kouran ti'n koupe, bann teknisyen ti bezwen izol sa poto kase e fer difil pas en lot landrwa pour kapab retourn distribisyon elektrisite normal. Zisteman, bann linemen e supervisor sorti kot lakonpannyen PUC ti bomaten vin evalye sitiasyon. Nou pe fer preparasyon pour nou plant sa poto. Parey ou kapab war, sa poto in ganny plante lo en landrwa kot i annan ros. Prezan nou bezwen al refer bann preparasyon pour nou kapab fouye, pour nou kapab fer li ganny son fonder ki sipoze, pour nou kapab remet sa laliny parey i sipoze ete. Elektrisite ti retourn normal dan serten landrwa ver 11 er diswar, minwi e osi 1 er bomaten. PUC in dir ki konsomater lo Praslin pou bezwen ekspekte kouran koupe dan milye lasemenn pour zot kapab remet sa poto elektrik debout e retourn sistenm elektrisite parey i ti sipoze ete. Pe annan koze ki lang de siny ki dimoun sourd i servi pour kominike pou byento ganny adopte konman en katriyenm lalang nasyonal. Sa pe fer ki plis dimoun pe montre lentere pour aprann kominike avek bann dimoun sourd. Zisteman, en group dimoun in termin en sesyon formasyon lang de siny. Sa formasyon i tonm dan en konvansyon drwa dimoun avek dezabilite ki Sesel ti sinyen an 2009. Ladan i promouvwar dimoun ki annan problenm tande e lenportans zot ganny akse avek langaz siny. Popilasyon sourd ki kominik an siny. Sa formasyon ti konmans an Novanm lannen pase ziska an Avril. Antou i annan 12 partisipan ki'n konplet sa formasyon pour aprann labaz langaz siny, ki ti pe pran zot sertifika. Parmi i annan ki sourd. Dan sa formasyon zot in aprann bann alfabe dan langaz siny, mannyer langaz siny i fonksyonnen e ki mannyer pou servi mouvman lekor ek lekspresyon figir. Byento lang de siny pe vin en lot lalang ki pe ganny adopte nasyonalman. So, mon santi i enportan pou osi aprann sa lalang. An vi ki natir mon travay, mon travay avek Lakrwa Rouz, e enn bann keksoz ki'n pous mwan pou fer li, se ki nou, nou dan lakominote pou montre bann dimoun first aid. E mwan, mon santi ki i enportan ki pou bann dimoun sourd osi kapab konn first aid. So, pou konmanse, nou bezwen konn lang de siny pou nou kapab anmenn sa training pou bann sourd o nivo kominote. Bann sourd, mon pa ti konn zot. La prezan, mon kominike avek zot, me mon pa kapab kominike akoz mon pa konn langaz siny. Prezan, mon mazinen, mon a zwenn sa kours, e mon pou aprann pou sinyen osi. La prezan, mon pe konmans ganny an konpran. Dousman, dousman, nou pou kominike avek zot. Deza, mon progrese, e fo espere ke lezannen ki pou vini, mon pou progrese ankor plis. Mon pe dir tou mon bann partisipan, i enportan ki nou kontinyen progrese. Mersi. Bravo. Sa formasyon in ganny finanse anba en progranm sosyete sivil. Nou ti a kontan felisit Anita ek son lasosyasyon pou kapab come up avek en inisyativ pou anmenn sa katriyenm langaz dan nou pei, Sesel. Mon krwar i enportan avek sa popilasyon bann dimoun sourd ki nou annan. I enportan ki nou train, build kapasite nou bann dimoun ki kapab konpran en pti pe nou bann dimoun ki sourd. E sa i ava en premye lepa pou nou kapab anmenn sa langaz o nivo nasyonal. Pandan sa seremoni, bann partisipan ti servi langaz siny pandan ki zot ti pe sant sanson Madanm Paton. Ozordi napa pwason, ozordi napa pwason, pran dizef pou fer lonmnet. Etidyan Seselwa ki pe etidye dan diferan liniversite Malezi in resaman partisip dan en levennman ki ti'n organize pou montre diferan laspe tradisyon e kiltir Sesel. Sa ti enkli en defile lanmod e morso ladans tel ki moutya, kanmtole e sega. Zot in anvoy en montaz serten moman for sa performans kot SBC e nou propoz zot sa ekstre ek son lanbyans. Today, you are gonna witness firsthand the celebration of my country's Independence Day. Mon kontan sa gou kreol, avek son zengredyan spesyal. Les mwan devore ek lapeti. Menm lapang mwan manze ziska mwan rasazye. Wi, mon kontan sa gou kreol, avek son zengredyan spesyal. Les mwan devore ek lapeti. Menm lapang mwan manze ziska mwan rasazye. E vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel an kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.